Чӑваш Ен бройлерӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакансем черетлӗ забастовка ирттерме шутланӑ. Хальхинче вӗсем хатӗр продукци тиенӗ автомобильсене предприятирен кӑларман. Сӑлтавӗ ӗҫлекенсемпе кунта малтан тӑрӑшнӑ ҫынсене шалу парса татманни. Аса илтеретпӗр, 2015-мӗш ҫултанпа асӑннӑ пӗрлешӳ йывӑр лару-тӑруран ниепле те тухса пӗтеймест. Нумай-и, сахал-и, чӑваш бройлерӗн 200 ытла ҫын умӗнчи парӑмӗ 5 миллион тенке ҫитнӗ. Чылайӑшӗ пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнченпе ӗҫ укҫи илсе курман. Фабрикӑри ӗҫ-пуҫ япӑххи никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ертӳҫӗсем вӗҫӗмсӗр улшӑнаҫҫӗ, кӑткӑс лару-тӑру вара ҫав-ҫавах юлать. Паян чӑваш бройлерӗн харпӑрлӑхӗн 51 проценчӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулнӑ Александр Четвериков аллинче. Акцисен 49 проценчӗ Чӑваш Республикин шутланать. Ҫивӗч лару-тӑрӑва республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов уҫӑмлатрӗ. Халӗ чӑваш бройлерӗ хӑйне парӑмлӑ организацисенчен 56 миллион тенкӗ шыраса илме суда тавӑҫ тӑратнӑ. Юлашки ҫулсенче чӑваш бройлер предприяти тунӑ килӗшӳсем уншӑн тӑкаклӑ пулса тухнӑ. Паян пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлне правительство ҫирӗп сӑнаса тӑрать, ҫӗнӗ инвесторсем явӑҫтарма майсем шырать.